Hei whakakapi ake i ā tātou kōrero e pā ana ki te pūrongo a Te Paepae Motuhake, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā rā koe, Parekura. Tēnā koe, Scotty. E hoa, ko te whakahau a Te Paepae Motuhake kia kotahi te rōpū hei tohatoha pūtea ki ngā rōpū me ngā iwi e hāpai ana i te reo Māori. Pēhea ō whakaaro ki tērā whakahau a rātou? Oh, e kaha ana te, te report o Te Paepae Motuhake e puta te, te nui o ta ratou whakaaro, he pai atu tera. Engari e mohi atu tatou i reira ke Te Taura Whiri, Te Māngai Pāho, Te Pouaka Whakaata Māori, Te Puni Kōkiri, Ngā Kuratini, Ngā Kura, Te Kohanga Reo, ngā āhua pērā tonu e rōrō atu te tū, nā te mea i roto i a aku e mahi nui tēnei, E whakaaro atu i roto i a koe, mau ana te kaupapa nei mō wētahi o ngā tau hei whakatikatika, engari e mahi, mahi, mahi nui. Me whai Minita i ngā take reo Māori? Hika, e whakaaro atu i reira kē tō tātou Minita Māori me te Minita Mātauranga, tērā anō wētahi o ngā tino take e pā ana ki tō. to ratou tu. Nō reira, kāre koe i te whakaae kia whakatūria he minita motuhake e pā ana ki te reo Māori? O whakaaro atu kei te mau atu te mana motuhake mo to tatou reo a te Minita Māori. E kī ana ētahi parekura e kore ēnei whakahau a te paepae motuhake e whai kiko. Kei te whakaae koe ki tērā? O, e whakaaro atu i roto i a koe, e kite atu au te mahi o te tangata a Wiremu Pākehā, te tangata e tuku pūtea ki a tātou, kei te rapurapu haere mō ngā pūtea kei te wehewehe haere, nā te mea mō te wā nei, e kī atu au kia tūpato. E pai ana te whakawhitiwhiti, pai ana te tū kaha te āhua o te mana motuhake mō tō tātou reo, engari kia tūpato. Tēnā koe Parekura, e mihi ana ki a koe mō ēnā pitopito whakaaro. Tēnā koe.